FPH Chelsea long live! Long live! Long live! FPH Chelsea long live! Long live! Long live! FPH Chelsea long live! Long live! Long live! MP Hai Aloma! Hello! Hello! MP Hai Aloma! Hello! Hello! Jai Qatar MP Hai Aloma! Hello! Hello! Jai Qatar long live! Long live! Long live! Jai Qatar long live! Long live! Long live! Jai Qatar long live! Long live! Long live! Donsuri constituency along Hemari Bay Rongasar ahemsi piniladak chirok tok amai pido iglo non kiwangji tarik ingkora trok April surihinira ingkora pli arni ladak MP election akihai sarji ai kathar saraphan KCR jan pen kado kavita vote jokdun pen ining aklong pen ladak litum jokdun peminang arnama hirjumi rada hirjumi ilitum along dolo lasi pining ke ilitum ke ron kachedan lo laki di sangmarli ron kachedan lo ilitum kon si sungnang langma lasi ilitum akisung ke ititum chi hisab un edat lo an kang chir pen chenglok lang kang it pen chenglok lang taka cho nam nang ilitum tuwar me lang lakado kavistami non het kiwang hemari be arong kiwang stami ladake dipu headquarter adung hetlo stami ligbuk ligbor along loksi mohet stami motor penta kiwang nang lo ante la bar la arvi ki jang hut kente koson lo rada tum school ki dun po usumara tum koson si tuwar ki dam po gari motor lahai ke kaching thu ram rong hang CM alangli PhD a certificate alangli ningkang sam dolo lapen kaching thu dolo school tabesen lo kadu kavita kaching thu dolo pu a certificate alangli kilong la bangke ilitum rada tum ta kroik manang litum kroik credit lo lapen heme jangri atuma phan kopi sikirap nangjima lahai sitame example national social assistance program lake BPL phan tapinangji widow old age rehabilitation center honghap hongru atum hanstame ladak 15 to 20 crores atangka aning kanwang nang kilido bon sitame lahai sitame radatum longle pusi radatum pen comments ke long ke ong lasi non kiwang ji jongsi ilitum MP ake hai sarji ai kathar sarphan alangli ke inut ke thekser IAS retired officer alangli jongsi MP nang hai lo plonte hem break kalake ningkan pho chokchea prangsi ningkan pho prangsi hem break kalake one week po bini ta longko anlo ni bini ta ha amri kachesong halatata asuri si munit nangdun lo la sondak dhaksi chinthong sitame mass joining non headlang bon sitame ako la puson si mass joining arni si ang bong si long truck si long nar cap long sir cap BJP Congress ASDC pen nanga chipa ogdun APSLC along kasi rad doan ta make prang lo di non ke risomaro korjang atuman sitame nona bangke alang ditum ta chirok tok do lo sarpimar non headlang laki ho apu kisu akeng kisu sitame ke ajoini alang li dode sangse kasi alang li ki do thip ason thon anu tin ajir pitum stame don siri ajir pitum anstame che song dun thipo pusi ning thepon lo lapen rongasar rup asar atum anstame mola MP election ke jok GR ni ke la sarbura sarpi tum hanstame gari motor pen apor pen election ke pe vote ke pe jok damya phansi nilitum ladak chithan chibompon iglo pangsi media kelang korte tum kadom pilo pini ni tum dak 19 Donsuri constituency andar lo ladak Hemari Berong nitum dak rat maipi dak dolo nasi mesen pensi dak chunlo lepen dak non nangeleji MP election 26 April 2024 lasarni ongdung abhut pen itum APSLC candidate sar jai ka tharphan epahaji kasabuthak ni tum dak discussion delo nasi ni tum akedam tang ting pende ni tum
telang lo nitum cicini lo je APSLC ke high lo pus nitum ning cithelo athe non kedam tang nitum langdam nang atumi ta West Karbi Anglong ta 7,000 amunit tidak nangjon dun lo BJP pen APSLC long nangjon nun elo nasi amunit kyong thuong mat ningarong pik atumi West Karbi Anglong ta lapengke BJP tumbangke non dubangke remelo latum Karbi Anglong along helikopter le pangjar ta भूत पीबांग वेलो नंके अथेनन ट्राइबल नॉन ट्राइबल अंगबोंग सिंगतुम नॉन भूत चेदान पो लासी नॉन भूत के जॉक पेंसी ला बीजेपी फन के पारेम पो अंकुर फेलोंग हेलांग से हक अंगतान वारम फिट पो लासन सिनितुम सब चिथान चिमुम एलो लासो टेंसी लितुम APSLC नॉन पेंदा के हाय अंगथेक लोंग एलो करदो